Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi nawwara binuril ilmi wal ibadah qulubal mu'minin. Asyhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan as-sadiqul wa'dil amin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jammilna bil afiyah ya rabbal alamin. Qala al musannif radhiyallahu anhu wa nafa'ana bi ulumihi fid dharain amin. Halaman 2. Adapun ilmu pengetahuan rukun Islam yang pertama yaitu mengetahui akan makna dua kalimat syahadat, yaitulah yang dikata ilmu usuluddin atau sambatannya ilmu tauhid. Dan ialah yang dikehendaki sebutan tentang tauhid adalah di kitab ini. Nah, jadi Al-Habib Utsman beliau menjelaskan tentang rukun-rukun Islam, karena kita mengetahui bahwa agama itu ada yang perlu kita pahami. Karena isi agama itu setiap orang punya agama Islam harus kenal dengan rukun-rukun Islam. Apa dikehendaki Islam? Bahwa kita sebagai hamba wajib taat tunduk lawan hukum Tuhan. Yang kedua, kandungan agama itu membicarakan tentang rukun iman. Ada beberapa yang wajib kita imani. Yang ketiga, kewajiban orang yang beragama itu memiliki ihsan. Apa istilah bahasa kita ihsan itu adalah perbuatannya baik. Kalau kita beribadah, tugas kita ibadah. Ada penting ibadah itu banyak, tetapi yang penting ibadah itu adalah baik. Tentu untuk mewujudkan ibadah kita baik, harus kita memahami rukun-rukun Islam dan rukun-rukun iman. Kita pelajari, kita ketahui, kita amalkan, jelas menghasilkan ibadahnya adalah baik. Banyak sekali di akhir zaman ini orang beramal beribadah, tapi tanpa diawali dengan ilmu, dan beribadahnya tanpa ada bimbingan. Jelas amalnya percuma, jelas ibadahnya ditolak. Lalu di antara kajian rukun Islam yang pertama daripada rukun Islam adalah mengucap dua kalimat syahadat. Apa itu syahadat? Kesaksian, keyakinan bahwa kita sebagai makhluk memandang dan meyakini bahwasanya kita punya Tuhan. yang mana nama Tuhan kita adalah Allah,
sejak almarhum Abah berkumpul, kalimat Allah itu diambil daripada kalimat aliha. Aliha ya'lahu ilah. Apa makna aliha ya'lahu? Asiko yaksiku. Orang mengetahui, kenal dengan Allah, yakin dengan Allah, pasti hatinya asik, pasti hatinya tenang, pasti hatinya lapang. Ayo kita lihat hati kita banyak senangkah, banyak sedihkah, banyak gembirakah, banyak sakit hatikah? Apabila selama ini kita banyak sedih, banyak sakit hati, ini menunjukkan kita belum kenal dengan Tuhan. Tetapi kita tuh asik mengenali lawan yang lain. Selama hati kita tuh asik mengenali lawan yang lain, tertutuplah hati kita tuh mengenal tuh Tuhan. Sebab hati itu kemampuannya semacam-semacamnya. Di dalam kajian syahadat ini, yaitu disebut namanya kajian tauhid. Kajian tauhid ini termasuk disebut namanya ilmu permu'ain. Setiap umat Islam yang sudah balik berakal, kewajibannya mengenal Tuhan, mengenal Rasulullah. Apabila kada kenal lawan Tuhan, lawan Nabi, lalu berdosa. Nah, istilah bahasa kita penting banget kita ini mengaji sifat 20. Tentu sifat-sifat yang wajib bagi Allah itu hak Tuhan. Tiap-tiap sifat yang mustahil bagi Allah itu sifat kita. Allah Ta'ala sifatnya kaya, yang betul-betul kaya itu hanya Tuhan. Adapun kita kaya, dikayakan. Lalu mustahil Allah Ta'ala susah, mustahil Allah Ta'ala fakir, susah fakir itu sifat kita. Kalau kita yakin Allah Ta'ala sugih, kita sebagai makhluknya tentu kita himung. Sekalipun kita ini keadaan payah, keadaan susah, tetap hati kita semangat, tetap hati kita mengharap. Kada mau hatinya itu putus asa. Banyak sekali keadaan manusia hatinya putus asa. Pedagang kada kolehan, kawin gagal, bahuma pulang gagal, hujan dia akhirnya, lalu mati bergantung. Nah, bungol itu namanya putus asa. Orang putus asa itu namanya karena kenal lawan Tuhan, kada ada kekuatan iman kepada Tuhan. Nah, ini penting dipahami rukun Islam yang pertama di sini dikaji. Adapun ilmu pengetahuan rukun Islam yang pertama, apa dikehendaki tentang ilmu rukun Islam yang pertama, yaitu mengetahui akan makna dua kalimat syahadat. Tentu syahadatnya kada obah. Syahadat yang dibaca Nabi, sahabat yang disampaikan oleh sahabat, syahadat yang dibaca oleh ulama-ulama kita dahulu, tetap bacaannya palah asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nah, ini syahadat ini jangan diobah-obah.
Nabi membaca kayak itu, sahabat Nabi, ulama tabi'in, ulama tabi'in sampai ulama zaman Datuk Kalampayan, zaman Datuk Kaspul, zaman Abah Guru kumpul, sahadatnya itu. Orang wahini kajian ma'rifat tapi luput, ternyata sahadatnya dialih. Apa sahadatnya diobahnya? Ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anni Rasulullah. Mengaku inya jadi Rasul karena keasikan memandang nur Nabi sehingga inya mengaku jadi Rasul. Dan ini mau obah, maka nang mau obah sahadat ini pindah sakti, tahan timpas, tahan tumbak, tahan ditembak, tapi lamun dilapaki sih kada tahan juga. Kita ini kadang-kadang tak pengaruh, padahal kita ini sudah didapatkan dengan guru-guru nang betul ahlus sunnah wal jamaah, tapi karena tak pengaruh baalih mengaji. Kenapa jadi kita baalih padahal kita sudah didapatkan dengan guru yang betul? Baalih karena tapangaruh melihat pindah sakti, padahal kesaktian nang tahan tembak, tahan tumbak, tahan timpas itu kada karamat, kada itu lanjuran, itu bukan wali, tapi itu namanya wali syaitan, bukan waliullah. Kenapa jadi kita tak umpat seakan kita karamat, padahal ini lanjuran akibat bungul, kada tahu tak ekipnya. Jadi wali Allah ada cirinya, ada tak ekipnya. Oleh sebab itu kita paham-paham. Kalau kada paham mudah dibunguli oleh yang menyesatkan, mudah kita dibunguli oleh nafsu. Sahadat ini dibaca, sahadat ini dirasapi. Kalimatnya ashadu, ashadu itu diambil daripada PL mudhari. Kalau kita mengaji ilmu alat PL mudah itu zamannya hal dan istiqbal. Apa maknanya ashadu? Aku selalu merasakan, aku selalu memperhatikan bahwa yang ada itu hanya Allah, bahwa yang sugih itu hanya Allah, bahwa yang menggerakkan sesuatu itu adalah Tuhan. Kadada yang lain menggerakkan. Itu makna la ilaha illallah orang yang sudah paham. Adapun makna yang biasa, tidak ada Tuhan, yang disembah hanya Allah. Ternyata kebanyakan kita mengikuti kehendak nafsu, makan gancang, bila habis tambahan melelek itu kawal. Wal-wal itu ada cacak ya kah? Sekalinya di bawah tangan mengambil. Dan ini masih mengikuti hawa nafsu, makan banyak. Karena banyak awalnya makan banyak, kampulu gratis, kada bayarnya kah? Apabila bapendek pulang kada berhitung, asal sambat, nah itu masih kita tuh menuhanakan nafsu. Sampai waktu sembahyang kena. Seharusnya orang beriman itu apabila sudah sampai waktu azan menunjukkan sampai waktu sembahyang, harus umat Islam itu berazam, bercita-cita, ya Allah ulun sembahyang dalam waktu. Kita kebiasaannya apabila azan sudah dibaca, dikumandangkan, kena aja dulu sembahyang. Habisakan film dunia terbalik. Nah kita bakena kada danang ba'azam itu berdosa. Harus dalam kitab itu kita ba'azam, ya Allah ulun ini sembahyang dalam waktu.
lalu kita kada sampai manggawi mati sab mati ini kada babau kita kada termasuk meninggalkan sembahyang matinya dalam ibadah karena ada azam itu cita-cita yang kuat. Lamun waktu sembahyang sampai tapi ya kita kena pas mati hukumnya kita itu meninggalkan sembahyang. Kada menjaga lawan ibadat. Apabila kada menjaga lawan ibadat, kada memperhatikan lawan ibadat, Tuhan pun lupa juga lawan kita. Tuhan pun kada memudahkan lawan kita. Nah, jadi kalau kita ingin mudah segala-galanya, tingkatkan pengabdian kepada Allah, tingkatkan ibadah kepada Allah. Mudah-mudahan kita ini ketujuh beribadat. Kita ini kebanyakannya penyakitnya kol yang nyata. Punya Habib Abdullah Al-Haddad rata-rata saja kita ini penyakit kol. Kayak apa mengatasi supaya jangan kol? Ingatakan Tuhan melihat. Ada wani kita melambat. Namun kita yakin bahkan Tuhan melihat, Tuhan mengetahui, pasti kita hancur. Lamun kada kawa pengrasaan kita kayak itu, ingatakan ada malaikat. Malaikat ini tandaran Tuhan. Malaikat ini menulis apa nang kita gawi, apa nang kita sambat, ditulisnya. Malaikat ini kada bisa kawalahan. Kamu kita kapayuan kawalahan dan akan jauh. Malaikat kada bisa uyuh, dicatatnya. Kalau di kantor itu ada CCTV, tentu orang di kantor itu kada wani pindah macam-macam ada rekamannya. Kerja abah ulun ya kah, bapendek jangan asal-asal. Pendek kita ini direkam Tuhan di sini. Rekaman nang kita gawi ada rekamannya akan disetel. Untung lamun rekamannya baik. Kamu rekamannya kalau baik masukannya ketahuan seduniaan. Nang kita tuh kemembatuan bah supan mana ya kah? Nah jadi syahadat ini dirasapi, dimaknai, dipahami, disebut namanya mengetahui makna dua kalimat syahadat, namanya ilmu usuluddin. Kenapa dinamai tauhid itu ilmu usuluddin? Ini pokok agama. Istilah badagang nang penting modal. Kalau ada modal kawa badagang itu jalan. Kalau ada modal kita badagang pasti akan didapat ujungan. Nanti dikatakan tauhid ini adalah modal segala-galanya. Tauhid ini adalah penting. Ilmu tauhid ini bagaikan segala-galanya untuk modal segala-galanya tauhid. Atau pahaman makna dua kalimat syahadat ini jasidin adalah ilmu tauhid. Ujar Imam Ghazali dalam kitab Ihya Asyraful Ulum Ulumut Tauhid. Ilmu itu semuanyaan mulia, tapi ada yang lebih mulia daripada ilmu yang lain adalah ilmu nang pengenalan kepada Allah. Dengan pengenalan kepada Allah, dengan yakin hati kita kepada Allah, segala-galanya gampang, segala-galanya mudah. Nah, kita hendak kawin, kita lihat keadaan zaman kita ini, keadaan lagi jujur nang 5 juta kan ada. Kita mendangar si anu kawin, berapa jujurannya? 100 juta ya pak, 100 juta. Sikung lagi berapa jujurannya? 200 juta. Kita kada bisa antangan, jangan sedih. Awan Tuhan mahandaki aku ada jodoh kawin, pasti mudah aja. Sekalipun jujuran ini larang, tapi babinanya hendak menurun kita. Punya babinanya ulung kada ada pilihan lagi, hanya lawan inya.
inya ni paling ulun setengah wali, setengahnya kegilaan. Lamun mahitung kita kada mampu, tapi lamun kita mahandaki, kalau Tuhan mahandaki mudah aja. Jadi orang nang bertauhid itu tenang, karena semuanya inya sandarkan kepada Allah. Uja Imam Ibnu Athaillah, lamun lidah ikam membaca la ilaha illallah harus ikam beradab. Napa aja kejadian sandarkan ini kehendak Tuhan. Semacam malam ini na hujan, nang bajual es hamuk ini ya kak. Bangsal mana hujan jako, aku baisilah mulah banyak. Sapangnya pengajian, nah hamuk. Tapi dengan ada hujan, ada bepaluhan kita. Ada hikmahnya, ada kebaikannya. Napa aja kejadian nang kada nyaman, sandarkan kepada Allah. Ini gawian Tuhan. Gawian Tuhan kadada sia-sia. Allah Ta'ala itu sifatnya kasih sayang. Jadi kalau bisa napa aja kejadian nang kada cucuk lawan keinginan kita, mudahan jadi baik. Khairnya kah jadi baik. Itu ada kisahnya di dalam kitab Usburiyah. Kitab Usburiyah itu banyak kisah. Napa aja apa baik-baik, alhamdulillah kita sangka baik jadi baik. Jangan sampai kita apa menghinakan, mengecilkan, jangan. Dan ialah tentang tauhid, tentang ilmu usuluddin, tentang makna dua kalimat syahadat yang dikehendaki sebutannya, adanya penjelasan tentang ilmu tauhid di kitab ini. Nah, lamun ikam hendak mengaji tauhid nang nyaman, nang mudah, kada tapi ngalih adalah kitab Habib Usman Batawi. Sidin menyusun dengan ringkas. Sidin menyusun dengan bahasa nang mudah, lalu nyaman dibaca, nyaman dipahami. Karena kebanyakan manusia ini banyak nang kada paham. Kita cari bahasa nang mudah, kita pilih kalimatnya singkat. Nah, lain zamannya sudah. Lain orang baik itu kalau dia lawan membahas ilmu, boleh menyusun dengan tebal, dengan luas. Zamannya lain di sini. Ini perlu ringkas. Berdoa pun perlu kita ringkas. Lamun berdoa kalalawasan, lah jadi urusan kakanakan, angin ya. Apa kalawasan? Dahulu ada di Darussalam Tuan Guru Haji Jahari Yaka. Itu di bawah Badan Datuk Kasbul Yaka. Itu sejaman lawan Guru Haji Andang Sarani. Apabila tuntung baca kitab berdoa sidin. Baluman bubuhan pondokan mengangkat tangan, walhamdulillah. Karena babin berdoa lakasnya, cepatnya baru ulun mangkat tangan walhamdulillah. Itu gini sini lamun kabul kada ketangkapan nyawa aja sini. Jadi nang penting ikhlasnya. Yang penting jangan terbawa nafsu. Kebiasaan tanda terbawa nafsu itu panjang. Mau khutbah sing panjangan kayak baca ramah. Karena baca kawalika mau khutbah panjang. Aku membaca tulisan, aku tulisnya seminggu. Kamu kada dibaca, kok gimana aja aku menyusun berminggu-minggu. Nah itu namanya tambahan nafsu. Apabila tambahan nafsu itu semuanya kada baik. Harus kita ikhlas. Ini Habib Usman Batawi menyusun kitab tauhid secara ringkas dan mudah dipaham. Ini menunjukkan beliau ini ikhlas. Jadi banyak ulama-ulama itu menyusun kitab yang mana masyarakat senang dengan karangan sidin karena ringkasnya, karena beliau itu ikhlasnya ya kah. Bermula jasidin wajib
atas tiap-tiap mukallaf nani wajib dalam hukum. Akdi wajib apabila kita gawi dapat pahala. Apabila kita kada menggawi meninggalkan berdosa. Nani wajib syar'i atas tiap-tiap mukallaf. Haji mukallaf adalah manusia yang sudah balik berakal. Kalau sudah balik berakal kita memikul kewajiban. Apa kewajiban kita? Mengenal Tuhan. Kalau boleh kada kenal. Lalu tanda berakal adalah balik. Tanda balik kalau babinian datang darah haid balik, atau kalau lelakian bisa mimpi disasah acil sekali bangun basah, mimpi basah itu balik. Atau balik itu memandang usia, kalau babinian 9 tahun, kalau lelakian 15 tahun. Akunya bingung, apakah aku ini balik sudah, apakah belum? Menghitung tahun, kada ingat, ada catatannya, ya kah? Bermimpi di sasah acil, kada bisa jua. Menangguh balik kada, menghitung tahun kada ingat, mimpi di sasah babin kada bisa. Apa tanda menunjukkan balik? Berbulu kada. Bila berbulu, sebilah dua bilah tuh balik. Apalagi pulang bulunya tabal, kadang-kadang kepalanya balik. Nah ya kak, katiak berbulu, sasengot berbulu. Nah itu tanda menunjukkan balik. Kalau sudah balik, apabila kita menggawi ibadat dapat pahala. Apabila kita sudah balik menggawi dosa, ditulis Tuhan jadi dosa. Apa kewajiban laki-laki yang sudah balik? Bahwa ia mengenal pada Tuhan Azza wa Jalla. Utamanya laki-laki bini-bini yang balik itu mengaji sifat 20. Kalau kada mengaji sifat 20 berdosa. Akibat kita kada melaksanakan yang wajib berdosa, cucuk hati kita kada mau lapang. Padahal rumah gonol pada git kawal, tinggi pulang pangkatnya pada kawal, tapi pusangnya kada mau lapang. Itu kada lain akibat dosa. Dosa apa? Kada mengaji tauhid. Ya kah? Padahal pulang bini bungas hapuk ganal-ganal karena mau lapang juga, akibat meninggalkan yang diwajibkan Tuhan. Lalu di kampung ada majelis, dengan ini majelis untuk mengenali sifat Tuhan, aturannya kita himung. Ada guru yang melajari supaya kita kenal lawan Tuhan, mestinya kita senang. Dan alhamdulillah pengajiannya kada babakai SPP, kada banyaknya kah. Aturannya kita himung. Napa nang dikenali pada Tuhan Azza wa Jalla dengan segala sifatnya yang wajib bagi Tuhan. Sifat yang wajib artinya sifat ini ampun Tuhan. Kada bisa sifat ini berpindah ke makhluk. Semacam sifat yang wajib bagi Allah Ta'ala itu adanya Tuhan kada bawal, adanya Tuhan kada beputing, adanya Allah hakiki. Adapun adanya kita diadakan, adanya kita bawal, adanya kita beputing. Ulun dulu di Darussalam sekolah mulai masuk 4 ibtidaiyah. Pas naik ke kelas 5, sekalinya di kelas 5 ini guru kelasnya guru usuk. Nah, guru usuk lenggok itu lah. Jadi itu bintu halambung, guru usuk kumpul.
Bento gue kong kumpul badang sanak lawan gue kong usuk sidin malajakin di kalasku sambil sidin bakesa di andang kesa sidin dahulu sekolah waktu sekolahan tuh balajak lawan gue kong seman mulia. Nah, malam ini haul sidin belah aku seman mulia so unda minjam pulpen. Dia gue ngusuk ada ya pulpen ulun tapi pulpen ulun ini bocor ya kah kalau kau ditulisakan bahan apa ucapan gue saman dibadakan gue ngusuk pulpennya bocor kalau kau ditulis dia gue saman kullu syai'in halifun illa wajah namanya makhluk bisa obah di sini. Nah ini yang alim napa aja kejadian ingat lawan Tuhan kamu kita dibadakan bocor kenapa apa aja ditulisakan asal-asalnya lalu bocor. Nah kita kebanyakannya ada kejadian nang kada sesuai lawan kita kenapa kadang-kadang kita menyalahkan bini kadang-kadang kita melibatkan bini kasihan bini pilih-pilih matanya nang awaknya bagana bahalus karena dimamahi laki. Nah orang nang alim suatu kejadian ingat dengan Allah lamun Tuhan kada bisa obah misalin lamun pulpen bisa obah. Nah kita jangan sedihnya itu namanya makhluk bisa obah. Kayak juga kita bisa anak nakal muul jangan kita hinakan ya kena bisa aja obah kita berdoa aja lawan Tuhan minta obahkan lawan Tuhan karena ini sesuatu makhluk bisa obah tetap kita berdoa uja Habib Abdullah Al-Haddad andai kata ikam dikasih anak ini muul nakal ngalawan lawan ikam disilin doakan ya. Jangan dicaci jangan dicela kita kebanyakannya apabila anak muul nakal bangsat bungul aja ya kah ikam ni nakai kada anak abah lagi bas siapa ulun ni anak hantu aja ya kah. Nah itu kada menselesaikan masalah malah kakanakan ini padakan anak hantu inggih bahai pian abahnya hantu. Nah itu kada bertauhid. Kalau bertauhid ini ujian Allah. Apabila Allah nang mendatangkan ujian kita mengadu lawan Tuhan berdoa lawan Tuhan Allah Ta'ala maha kuasa kada cantuinya di balawasan nakal bisa kena berubah jadi baik jadi jasilin banyak berdoa aja. Nah kita sadar ya hidup di akhir zaman ini banyak tantangan banyak masalah jangan bingung-bingung kita bawa berdoa aja. Kita ingat waktu gue kumpul pindah ke kumpul itu setiap malam pengajian itu sembahyang hajat hajat sini mengadu lawan Tuhan minta lawan Tuhan nang kawa mengatasi itu masalah ulum baca di kitab Ihya Imam Ghazali bagus kita tuh sembahyang hajat mengadu lawan Tuhan. Hajat kita ini banyak nang belum kawin hendak kawin nang sudah kawin gini hendak menambahi ya kan lang walong sugi hendak sugi nang belum alim hendak alim. Adapun orang nang tuha tuh hajatnya mudahan mati beriman sebelum mati itu pinandu lawan Tuhan sebelum mati itu kita pinandu lawan Nabi namanya ma'rifat kepada Allah ma'rifat kepada Nabi nyaman kenal daripada kada kenal. Nah jadi tauhid ini membahas tentang sifat Allah nang wajib ini pasti aja kita baginya bagi Tuhan. Setiap sifat ampun Tuhan jangan kita akui
Nah jadi nang ada itu Allah, adapun kita adanya kada asli, adanya diadakan. Allah Ta'ala ilmunya asli, adapun ilmu kita hanya titipan. Kaya Allah kayanya hakiki, adapun kaya kita ini hanya pinjaman, hanya titipan. Dan yang mustahil padanya Allah wajib ada, mustahil kadada. Akal yang sehat kada menerima lamun dipadakan Tuhan lemah. Kayak apa kita percaya Allah Ta'ala lemah, nampak kekuatannya, nampak kekuasaannya. Akal yang sehat kada diterima kalau dipadakan Tuhan sifatnya kayak sifat kita. Namanya Tuhan kada sama lawan makhluk balainan. Ya abah gue kumpul misalnya pecel sama lawan bibinya bersusu, pecelnya kada lo balain ada sampah. Nah, makhluk bisa obah, Tuhan kada obah. Dan yang harus padanya pada Allah, bisa Allah Ta'ala menjadikan bagi kita ini atau harusnya Allah Tuhan meniadakan. Ada nang disugihakan Tuhan, ada nang disusahkan Tuhan. Semuanya itu ketentuan Tuhan, itu hukumnya harusnya lawan sidin. Karena nang dilakukan sidin ini kada ampun nang lain, ampun sidin. Sama pian pala bisi kopiah, pas ada undangan hendak dapat nasi banyak, hendak kopiah di sini. Sebuahnya lagi nak ya, zalim lah kopiahnya juga dan hendak di sini kan. Tambahnya Tuhan melakukan nangka ini siapa nang manang hati semuanya milik Tuhan. Allah Ta'ala tuh kada zalim, nang zalim tuh kita ya kah. Arti zalim tuh mengambil hak orang lain, menggunakan hak orang lain bukan hak ia. Lalu menghadapi adab Allah Ta'ala berbuat atau kada berbuat hukumnya harusnya kita jangan ma'iktirot. Nah kadang dilakukan Tuhan begini, jangan sangkal, yakinakan apa nang digawi Tuhan itu pasti ada hikmahnya. Demikian pula jasiden yang wajib bagi segala rasul. Nah jadi kajian tauhid itu membicarakan syahadat nang kedua, adanya Rasul. Rasul itu bukan anak Tuhan, tetapi utusan Tuhan. Apa sifatnya Nabi, sifatnya Rasul adalah benar. Rasul itu sifatnya menyampaikan, Rasul itu sifatnya amanah, sifat Rasul itu adalah cerdas. Harus kita jadikan contoh. Jangan berdusta, karena berdusta itu ya Nabi sumbernya kejahatan. Lamun kita patuh berdusta, orang kada percaya lagi. Bakesah bina nahab sekalinya dustai aku lalak dia kah? Lah, tidak percaya lagi. Apalagi bang kita ini bagawi lawan Cina bisa mendustai lawan inya sekalinya, ambeh kada mau lagi nya memakai. Apa di sininya bisa berdusta. Nah jadi itu kita sifat Nabi, ikutilah akhlak Nabi. Saya yakin Nabi itu diutus sebagai mu'alliman. Nabi itu diutus sebagai qudwah, ikutan teladan jaga. Dan yang mustahil dan yang harus sebagaimana akan nanti yang sebut bahwa sekalian itu masuk pada makna dua kalimat syahadat jua. Nah jadi syahadat itu kawa kita rasapi, kawa kita pandang. Dengan memandang kalimat dua syahadat segala-galanya mudah, segala-galanya dimudahkan
Tuhan. Karena syahadat ini kita pahami akan menimbulkan yakin. Selama Allah kasih di hati kita yakin lawan Tuhan, yakin lawan Nabi, kadang lagi kesedihan. Pantas Nabi Muhammad itu habis sembahyang sunat subuh. Sebelum sembahyang subuh, Nabi itu membaca doa pajak. Doa pajak itu doa yang bagus dibaca setelah sembahyang sunat subuh. Sebelum sembahyang subuh itu ada di kitab Hidayatus Salikin, di kitab Hidayatul Hidayah. Di antara doa itu isinya, ya Allah pian bagilah ulun yakin tauhid, dengan yakin pian kasih di hati ulun ingin menerima cobaan dan ujian. Nah, almarhum Guru Haji Anang Saarani ya kah dilihat oleh murid-muridnya, apabila silin baca tukang itu mbah dicalok sidin kontong ada duit, padahal nyata kontong sini kosong. Lalu batakon nang melihat napa ada bacaannya mbah dikacak kontong ada duit, ya sini yakin. Lalu mencoba pajam-pajam yakin puang juga ya kan? Tapi sini yakinnya mantap bulat ada ya kah? Nah, kalau yakin doa ada merasap kada sulit lagi. Mudah. Karena orang yakin itu pandangannya ke Tuhan. Bila pandangan ke Tuhan, apa nang disambatnya jadi. Tapi lamun pandangannya kada ke Tuhan kan mau jadi. Ya kan mau. Lalu bagaimana kita supaya dikasih Allah yakin semacam yakinnya wali-wali na paraki sidin. Kayak apa jalan membaraki sidin na baca manakib sidin. Itu akan dikasih Allah yakin. Dulu ada Muktamar NO menjelaskan apa hukum membaca manakib Syekh Abdul Qadir Jailani. NO mengatakan ini mustahab, sunnah di sini. Karena membaca manakib kita membaca kisah sidin. Dengan kisah sidin kita baca pasti kita keinginan hendak kaya sidin. Mbah kita jadi baca manakib mengharap supaya bisa yakin semacam yakinnya sidin. Sebagaimana doa Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki yang beliau ini menyusun manakib Sayyidah Khadijah. Doa sidin, ya Allah sebagaimana engkau kasih nikmat yang luar biasa bagi Sayyidah Khadijah, sempurna yakinnya lawan Nabi, sempurna cinta lawan Nabi, pamunna alaina bidzalik, engkau kasihlah itu nikmat kepada ulun sebagaimana pian kasih kepada Sayyidah Khadijah, kasih juga keyakinan kaya sidin. Sekalipun keyakinannya kada sama, tapi ada meikip ya kah? Termasuk jalan supaya yakin adalah melewat ilmu. Tanpa lewat ilmu kada bisa ya kah? Nah, jadi dalam kajian ini penting banget kita mengaji tauhid ini disini modal. Kalau sudah ada modal kita bakal dapat ujungan. Lamun kada ada modal, kada harapan dapat ujungan. Nah, ini modal utama mengaji masalah keimanan, masalah adalah tauhid. Lalu kajian tauhid kita pahami, kita amalkan. Nah, kita melihat Allah aja. Kada melihat yang lain lagi. Apabila melihat Allah, melihat sifat Allah adalah Tuhan itu berubah. Lalu tenang Tapi lamun hati melihat nang lain pada Allah bisa berubah. Karena sedih, karena senang, banyak sedihnya pada senangnya. Karena kada sapi perhatian lawan Tuhan. Nah, hingga sini mudahan kita dipahamakan Allah, mudahan kita tambah kenal dengan Allah sehingga menimbulkan cinta kita ibadah kepada Allah. Amin ya rabbal alamin. Rabbana taqabbal minna
innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim wa habillahumma lana ilman yashabuhun nab'u wa amalan yashabuhul qabul wa ma'rifatan yashabuha al-adabu birahmatika ya arhamar rahimin ya Allah ya salam sallimna ya Allah wal muslimin walhamdulillahi rabbil